Oye, Otto, a mí me dijeron que puedes hacer múltiples sonidos de animales con la boca. ¿Esto es verdad? Sí, ¿por qué? Bueno, quiero ver que me lo demuestres. Ajá. ¿Qué sonido animal quieres que te haga? Hazme como los pollitos para ver. El pollito hace así. Joda, si es verdad. Haz como el pavo para ver. ¡Llegó el pavo! Oye, ese pavo está raro, ¿viste? ¿Qué tiene gripe? Bueno, haz como el burro para ver. Bueno, el burro hace así. Hasta ahorita sé que los burros chiflan. Haz como el mono para ver. El mono hace así, ve. ¡Ey! Cálmate, cálmate. Haz como la serpiente para ver. Ah, no, ese es fácil. ¡Ey, no! Ya! La última. Haz cuando los vecinos se acuestan con tu esposa cuando tú te vas a trabajar. Ah, no, ese es fácil. ¡Ah! ¡Ey, ven acá! ¿Cómo así?